Kōndowity słusznego wieku. Moja staro przikŏzała mi zrobić dzisiej sprawunki. No to żech sie pokwanckōł do składu wele mie, a niy było to take blank einfach, bo wiycie, u nos na krojcce to jakoś kole sztyry razy do roka kopiōm tretuary i bajslujōm coś i ciynkiym przi tych Wasserleitungach. Tak było i terŏzki. Dziura na 2 metry, driny jedyn arbajter, młody synek, te starszyjsze zicli sie na beszōngu i po lekuśku szlukajōm sie, no, zelter, zelter. Tyn młody, wtorymu przitrefiło sie kopać ta dziura, coś i tam rōncy pod nosym, pierōnuje deczko i jedyn z tych na wiyrchu, możno forarbajter, ôdrzykŏ: „Młody, a kopej, kopej, a fest, jak bydziesz we mojim wieku, to spokopisz, iże czyńścij trza sie dychnōńć, ô druk trza mieć staranie”. No co prawie, to prawie, tak se miarkuja i pyndaluja do mojigo warzywnioka. Po paru minutach wrōcōm sie nazŏd i widza, co wele tyj dziury stojōm dwie młode, młode, szykowne dziołchy. Zagodane festelnie ze sia tak, a gorko w tyn czas ci było tyż i jejich kieculki knap, znaczy sie take mini, jedna blank bezwiednie szczeloła sie gumibandym swojich sztryngōw. Dziołchy, dować pozōr i niy gracać we batkach na łōnczo z rozprowki we jawnych placach. Młodymu ze tyj przikopy wystowo zadrzyto palica ze ślypiōma choby 5 złociokōw. Rzecy coś ich tam kopie, ale to srogi cud, iże sie hercowōm szwaj niy uchlasnōł, bo zaziero przecańć blank we inszõ strōna. A i te starszyjsze arbajtry tyż ci sie jakoś ôżywili i ôroz wszyjske do tyj dziury sie ryjōm. A na to tyn młody tam driny: „E, e tam, panie majster, panie majster, siedzōm se ôni ze rułōm, przeca we waszym wieku to i dychać trza czyńścij, prowda? I ô Blutdruck trza mieć staranie. Chcecie jakiś hercszlag dostać, abo co?” Ojgyn z Pniokōw.